살거득마 지니 더 완축이 동마니 지니 더 파럭니 바기 Kaisa Kamiyung eba City Kotor ma tongkha hangke belaino hamkamu hune tamike Kaisa dopa kusugo kachanani thangka eba sasanani thangka hangke City eba Kamiyung belai kheno Nangsukgo je Kamiyung omahai ungna nango je bebak no mani manthoknai jat office rok bo bebak no thangna phainani sujog subida tongnai jat bebak documentation rok swnamnani omahai jaga tongmani thai tei thangna phainani lama sujog subida obohai tongnani nango phiaba wansugui naikangke kaisa city kotor swnamnani thangka hingke population nango borok kwbang nango aro komse kom borok thangphai kwbangma ungkha hingke city rok bo develop ongo haike chwng wansugui naimano bahaike chini ADC area o chwng population kwbangma khlaiui kaisa city kotor ma tisai manai hingke ani wansukmani hingke je jagao chwng city swnamnani naio eba town kotor sohor kotor swnamnani naio hingke chwng ah jagao bahaike population tubunai hingke ah city area o education sector belai kheno kaham ke khlaiui swnambui tisanani nango tei education kaham manthoknai obotui school college rok aro khlaithai secondly hingke te kaisa hingke abo hai swnamka hingke o education sector ni bagui kwbangma borok rok kaham school manani bagui eba lekhapora kaham manani bagui haksal borok jagani borok rok pornani bagui phaimano te kaisa hingke hospital sakhamya naijaknani ang nugo kwbangma chini Tiprasa rok phatar hasteo phaiui sakhamya naijago ni Bangalore Chennai eba chwng Tripura rogo naikangkha Silchar Guwahati omahai jaga rogo tei Hyderabad hai jaga rogo kwbangma chini Tiprasa rok phatar hasteo sakhamya naijaknani phaio burung no phai mas badia no phai tongo hingke omono chini je Tripura o chini Khumbolung eba ADC area ni bisingo kaisa je jagao chwng city kotor swnamnani naio ah jagao hospitality abo belai kheno kaham wngthai obo hai hingke haksalni borok rok phaiui aro sakhamya naijakmani bagui kwbangma borok rok sakhamya naijaknani bagui phaiui mano even phatar hasteni borok phano o hospital belai kheno kaham aro thangni naijakma sao ni phainai jakthai kaisa medical lokno chwng kaham ke develop khlai tisaka hingke turuk ah city o borok bangsaui thangnai te kaisa hingke chwng nugo je borok bomahai jaga rogo borok rok bisi bangsa eba bahaike population bangui thak hingke kaisa hingke tourism development chwng o city area rogo tourism office kotor khologui narakha hingke kwbangma phatar hasteni borok rok Tripura haste no nainani bagui phainai rok borok ah jagao tongphaiui mano eba kwbangma omahai ma khlainai Khumbolung eba ADC area o belai kheno tourism rokno develop khlaiui tisathai tei omo haike turuk borok rok phainani chengui thangnai tei kaisa hingke lama rokni sujog subida thangna phaina lamani sujog subida tei tabukni jorao technology ni jora ba internet rok belai kheno kaham wngthai je jagao city swnamna naio ah jaga rogo internet rok kaham ke manthai hingke omo haike swnamka hingke borok rok sujog subida manoni bagui eba kaham education eba kaham medical manmani bagui borok rok kwbangma phaimano hingke te kaisa hingke chwng safety and security chwng public rok ni bagui kaham safety rwui tonna nangnai ah jagao jemon romdi chwng nugo je smart city rogo eba Hyderabad hai city Bangalore hai city Delhi hai city rogo kwbangma public rok horni 10ta 11ta 12ta jora rok phano borok lama rogo ongkori thango market o thango phaio wngui tongphano o jagao belai kheno safety borok rok public rok kunu problem wngya so obo haike police security safety rok public rok ni bagui belai kaham ke swnambui tisana nong kaisa Kamiyung eba city kotor swnamnani thangka hingke obo haike no kaisa chwng je jagao safety tongo ah jagao public rok bo tongnani bagui sujog subida eba kaham wngjago aboni bagui kwbangma borok rok turuk
aro fainani senghai hingke beshirbag je town kotor rok swnamui manka hingke borok rok abo turuk haino thango phaio laisuk wngui thango hingke omo hingke kaisa chwng chini Dophani bagui belai kheno Kamiyung Kotor eba city Kotor swnamnani nangui tongkha kaisa dopa chasaui thangnani abo jesakke pono city rok tongnani nango chini Dophani bisingo bo nadi chini Tiprasa rok jekono manui nangkha eba kaham education nangkha kaham doctor nangkha hingke chwng Agartala sara alka jagao manthok ya hai wngui tongo aboni bagui Agartala aguli town rogo hingke kwbangma borok bangsaui tongo tei abo kaisa city notice ni kaisa belai Kotor city o khopjagui thangka omo haikeno chwng chini Tiprasa rokni bisingo bo kaisa city swnamui nangka hingke chini oro bo haino turuk population bangui thangnai tei business rok chasaui thangnai education sector o bo kwbangma student wngnai medical ni bagui facility kaham hingke bo kwbangma public rok phainai tourism ni bagui bo office kotor rok tongkha hingke public rok haino phainai hingke abo haike public rok phaite no restaurant rok hotel rok tei abo rok haino cholinani dukan rok business rok cholinani seni thangsonai ta hingke chini leaders rok ba tamo uansugui tong ba haike develop khlaina hini uansugui tong abo to saimia chwngto hingke ke ani bwkhao uansugui tongmani chini Dophani bagui kaisa Kamiyung Kotor eba city Kotor belai no nangsugui tongo hini angle uansugu bebak manui rok manthoknai jaat sujog subidar eba kuno documentation kaisa swnamnani thangka hingke ah jagao swnamui manai jaat omo hai belai Kamiyung Kotor kaisa belai nangui tong hini uansugo hingke takhorok bukurok norokle tamo uansuk hani o video no naiyo comment khlaioi sadi hambai jotono chini Tiprasa Dophani lukurok.